Mae grwsiau'n disgrifio hunain yng ngolygfa 1. Mae'n gweud, mae'n gryf, mae'n gallu gwneud popeth a sneb erioed yn cwyno amdani. A fi'n credu bod hwnna'n wir. Mae hi'n gryf ac yn gallu gwneud lot am ferch mor fach, really. Ac yn amlwg mae'n onest achos mae'n gallu gweud hwnna amdani hi hunain. Mae di mynd trwy lot yn ei bywyd hyd yn hyn, ac yn amlwg yn ystod y ddrama, dyn ni'n gweld hi'n mynd trwy lot mwy. So ie, fi'n credu bod gryf yn ffordd dda o ddisgrifio hi. Fi wedi gwneud cynhyrchiad o'r Cylch Sialc o'r blaen, i ddweud y gwir. Cwpl o flynyddoedd yn ôl nawr, da Theatr Genedlaethol Cymru. A nes i chwarae'r cyfarwydd yn hwnna, nid grwsia. So, fi wedi gwneud Brecht o'r blaen, so oedd e'n neis cael ddod nôl i hwn. Wedi gwneud hwnna, fel cymeriad gwahanol, a yn amlwg cynhyrchiad hollol wahanol. Ond, yn gwybod sut fath o syniadau sydd gyda Brecht, a o nabod y ddrama yn dda trwy gwneud e hefyd. Fi'n credu oedd hwnna wedi bod yn really handy i fi ddod nôl i wneud hwn, i nabod y ddrama dda iawn. Fi definitely yn gweithio ar gwaith cefndirol, yn fras, jyst er mwyn gwybod pwy oedd y person neu'r cymeriad yma cyn cychwyn y ddrama, a lan i'r pwynt lle mae'r ddrama yn dechrau. Mae'r emosiwn yn dod o ymateb i rhywun arall, neu person arall, neu yr amcan, neu yr hyn sydd da chi yn yr olygfa. So fi'n trio cadael hwnna i wneud e ar yn rhaid, I suppose. So mae Sarah yn defnyddio proses really drylwyr o dyn ni'n eistedd lawr ac yn darllen o dechrau'r olygfa, ac yn stopo tan bod digwyddiad. Yn really fras, jyst o ran digwyddiad yn yr olygfa, fel bod popeth yn newid i'r cymeriad, a wedyn beth ydy'r cymeriadau unigol eisiau o'r rhan yna o'r olygfa. A mae hwnna'n really helpu jyst i dorri bethau lawr, a newid sut mae'r cymeriad yna'n teimlo tuag at pawb yn y gofod. Erbyn i ni gyrraedd olygfa'r bont, mae grwsiau'n flynedig iawn. Mae di mynd trwy lot lan at y pwynt yna, o ran sut mae'n teimlo yn emosiynol, yn corfforol hefyd. Mae di bod yn cario'r babi am misoedd erbyn hyn, a does dim byd yn mynd i ddod yn ei ffordd hi mwyn iddi groesi'r bont yna. Dyna'r unig amcan. Mas o'r ffordd. Rhaid i fi groesi'r bont. Allai fi ddim. Mas o'r ffordd. Fi'n credu yn amlwg mae'r golygfa'r bont yn mynd i fod yn anodd mwyn cyfleu yr holl emosiynau sy'n mynd ymlaen yn ei phen hi ar y pryd. Ond hefyd golygfa 3 lle mae hi wedi bod yn treulio lot o amser gyda lyfrenti ei brawd yn y mynyddoedd, a wedyn mae lyfrenti yn ffindio gŵr iddi briodi. A mae hwnna'n anodd achos mae di addo ei hunain i Seimon Sioshafa bron i flwyddyn yn ôl nawr, cyn iddo fynd i ryfel. A fi'n credu bydd hwnna'n sialens mawr yn mwyn creu teimlad hwnna o gorfod bod gyda rhywun arall mwyn arbed Michael y babi. Ond rhoi lan beth oedd da hi gyda'i chariad cyn yr holl ryfel a'r holl bethau sydd wedi digwydd iddi digwydd. Yn amlwg, fi wedi gwneud hwn o'r blaen, a tua 4 blynedd yn ôl oedd hwnna, a oedd yn berthnasol pryd ni. A 4 mlynedd yn ddiweddarach, mae dal yr un mor berthnasol. Dy popeth sy'n mynd ymlaen yn y byd ni heddi, o ran pobl yn gorfod ffoi, yn gadael eu cartrefi, ac yn ein gwlad ni, o ran yr ansicrwydd o beth sy'n mynd i ddigwydd, o ran ein llywodraeth, pwy sy'n reoli drosto ni, ac o ran system dosbarth yn ein byd ni heddi. Sut mae hynny'n gweithio, mae pob thema yn y drama hon yn berthnasol, a dyna tric Brecht fi'n credu.